So, und mol widder Habedere zu Let's Play Mars Volux. Tja, wir sind do in unserm Versteck, gell? Das haben wir beim letzten Mal entdeckt dann, wie wir do nach Shadowlair gekommen sind. Pass auf, schauen wir mal aussi. Pass auf, was haben wir denn zuletzt gemacht? Wir waren, glaub ich, bei Charity und da haben wir eins von ihren Mädchen gesucht, weil die irgendwie von einem anderen Zuhälter dann, weiß nicht, entführt worden ist oder so. Den haben wir dann erledigt und haben die zurückgebracht. Und dann haben wir einen Haufen Aufträge gekriegt, mein ich. Und da schauen wir gleich mal rein. Und zwar beim Warlock. Treffen mit dem Widerstand. Geh zurück zu Charity. Genau, das war das, aber das war noch nicht komplett, gell? Das heißt, wir machen jetzt erst einmal die Nebenmissionen. Der Exhibitionist. Okay, jetzt schauen wir jetzt mal auf die Karten. Pass auf, wir sind da hinten. Und da hinten warten die anderen Dinger, gell? Ja, dann gehen wir halt einmal da um. Denn das wird jetzt noch ein bisschen dauern, bis irgendwie das da bei Charity weitergeht. So, pass auf, muss ich erst mal zurückfinden. Und jetzt hab ich ja wieder dringend aufnehmen müssen. Was heißt müssen? Wollen eigentlich gesagt, weil mir die Videos ausgingen. Und zurzeit tu ich irgendwie nur am Wochenende aufnehmen. Weil ich doch unter der Woche muss ich auch ein bisschen Kohle verdienen. Genau, wir sind auf dem richtigen Weg. Also wie gesagt, unter der Woche muss ich Kohle verdienen. Und nimm zurzeit nur am Wochenende auf. Und da muss ich dann immer gleich, ja, 2, 3 Stunden aufnehmen. Damit ich unter der Woche dann Material zum Rendern und zum Aufladen hab. Gut, da waren die Junkies drin, gell? Die Kids da, die wir dann befreit haben, weil wir den Dealer überredet haben. Jetzt pass auf, jetzt muss ich mal schauen. Ach so, das ist wurscht, links oder rechts, ja, dann gehen wir halt einmal, gehen wir eben nach links, denn da gibt's einen Auftrag. Da schau her, rennen die da. So, ich klopp mal auf den Typen ein. Was macht Innozenz? Der ist erledigt. Und die Hälfte schon. Und weg ist er. Serum, Stoff und Hardware. Pass auf, erledigen haben wir's können, gell? Das haben wir zuletzt auch gekriegt. Moment, wobei. Müssen wir ja nicht unbedingt machen. Bei dem machen wir's wieder. Aber schauen wir's natürlich nicht immer an. Da haben wir noch was. Stoff und chemische Komponenten. So, dann gehen wir mal nach Teeuwill. Denn da wollten wir, was wollten wir denn da machen? Den schlechten Kunden wollten wir erledigen. Und wir müssen nur gradaus rennen. Ja, dann schauen wir mal. Was treiben denn die da? Liegen die immer noch rum? Waren wir das? Ich denk mal schon, gell? Pass auf, wir haben gesagt, gradaus. Ja, das passt. Dann kommen wir nämlich genau dahinter. Da müssen wir wieder aufklettern. Schlechter Kunde. Ja, wo is denn der schlechte Kunde? Un da hammer widder Schrott. Genau, Metallschrott. Morality. Is es der schlechte Kunde? Sucht der Ärger? Ich tät mal sagen, wir müssen speichern. Es kann sei, dass das nach hinten losgeht. Gut, da is nix mehr. Also Innocence, halt di bereit, jetzt gibt's, glaub ich, gleich e Prüglerei. Hi, Morality, right? Do I know you? I'm just the guy they sent to break your knees until you paid your debts. What? There must be some mistake. I don't have any debt. Who are you? The girls from Charity's bar would seem to disagree on that. Ah, the hookers. And what proof do they have now? Let it be a lesson to them. When you're stupid enough to give credit in their line of business, you get fucked. Twice. Ja, der is ja sehr unfreundlich. Dann werden mer ihn doch gleich mal e bissel bedrohen. Your choice. I could just beat you up, I guess. And let them deal with you so they make sure you never fuck anyone again, even just once. Oh, all right. I guess the lesson's learned now, huh? No reason to keep the money any longer. Here, I think that's all the serum I owe them. Just in case, you should give me everything you got. You really don't want me to come back. That's... Yeah, you're right. Here. It's all I have. No, it isn't. You still have the amount of my traveling fee in that other pocket. Come on. Okay. Here. Now I'm completely dry. Just leave me be, okay? Ja, siehst das? Jetzt hammer ihm die ganze Kohle abgenommen. Und haben noch nicht mal Gewalt benutzen müssen. Das war doch schon mal ganz gut. Und jetzt sollen mer Charity informieren, dass mer den Fall abgeschlossen haben. Ja, das können mer machen. Liegt es denn auf dem Weg? Gut, wir müssen erst mal da hinten. So, ich geb mal e bissel Gas, dass mer nicht da zu lang umeinander laufen. Pass auf, oder wir machen... Moment, was hammer denn jetzt? Achso, da hammer grad die Typen zusammengehaut. Jetzt kannt mer ja noch, wenn mer grad auf dem Weg sind, noch schnell in die Slums umschauen. Wegen den falschen Papieren. Groddus ist der Exhibitionist. Ja, da kann mer reinschauen. Also, so e Nebenmission kann mer noch machen. Ist es der da? Das scheint ja zu sein. Ja, dann schauen mer mal. Right. Humility, I presume. So, what do you want? One of Charity's watchdogs, huh? Get lost, fucker. I ain't moving. Ja, dann tät ich sagen, wir tun den mal wieder bedrohen. Das hat ja zuletzt ganz gut geholfen. Not too smart, are we? See the glove? You feel like fucking with a pissed-off technomancer? I'm sure that would be a shocking experience, and I trust you like shocking, right? Technomancer. Oh, wait a minute, man. I'm sure we can, oh, okay. I might be a little annoying sometimes with Charity's girls, but... But you'll stop fucking around and change neighborhoods. Was that what you wanted to say? Well, no. Yeah, I mean, yes. That's what I wanted to say. I'll leave these girls alone, and you won't see me around Charity's bar ever again. Wise decision. One that actually saves your life. You better keep your word, though. You don't want me to hear about you again. No, no, it won't happen. I'll leave the neighborhood, I promise. Ja, ganz gut. Siehst das? Hammer so auf die Art und Weise geregelt. Und jetzt kannt ma wirklich zurückgehe zu Charity. Vielleicht geht's ja da jetzt weiter. Und manchmal hilft schon e bissel einschüchtern und schon halten se ihr Mei. Und wir müssen nicht groß rumprügeln. Moment einmal, wir müssen da hinten wieder. Das war der Händler und Charity, mein ich, liegt in der Richtung. Oder? Genau. Dann werden wir mal da hinten flitzen. So, Charity, wie schaut's denn aus? Roy, honey, you're gonna be so proud of good old Charity. I found the resistance, or at least a way to get in touch with them. They have an informer in a bar in the North neighborhood. A guy who organizes arena fights. You'll probably have to earn his respect before he trusts you. He seems kind of twisted, but you're a big boy, right? Good enough for you? Yeah, you really are the queen of the city. Huh. Seeing as this kind of contact can go south any second, I think we better hurry. Yes, that's a good idea. Miss Charity, thanks for your help. Call me Charity like everyone, kid. And don't worry, I'm glad I could help. Gut, dann werden wir nochmal übers Geschäft reden, denn sie hat ja mittlerweile den Widerstand gefunden. I took care of that bad payer of yours. Good. Could you get all the serum he owed us? Also, wir könnten jetzt das Serum zurückgeben oder wir behalten's. Ich würd sagen, wir geben's zurück. Hope so. I took all he had, squeezed him to the last drop. I see. And that's even more than what he actually owed us. Roy, honey, you're definitely my hero. Here, take this as a reward for your effort. That pervert won't be trouble any longer. Now that's a relief. Thank you, honey. That sure deserves a small reward. Here, have this. I took care of those two parasites who were making your life difficult. Got another gig for me? Well, you proved I could trust you with the money from that Defalt guy. I know of quite a few who would have tried to fuck me on that one. I need someone reliable to assist one of my security guards and convey our earnings to my banker. Hold on. You trust a banker and you put me to the test? All right, now I'm shocked. Don't be jealous, sweetheart. Of course I trust you. But it's a dangerous mission, you know. Our transporters are regularly ambushed by a bunch of organized bandits. They don't stop at anything. Neither do I. You can count on me. And which security guard are we talking about here? Honesty. He'll be waiting for you. Just go see him when you're ready to leave. Ja, das klingt nach einem neuen Nebenauftrag. Ich schau gleich mal rein. Stimme einen Treffpunkt mit der Wache Honesty ab. Wegen einem Transporter. Ja, wollen wir das noch machen? Müssen wir aber wieder zu den Slums oder was? Schaut so aus. Gut, da müssen wir hin, wegen den. Na, oder? Der Transporter da unten. Ja, gehen wir halt mal da runter. Roy, I guess. I'm Honesty. So it's just the two of us. We've been running out of volunteers since last time. One of ours got killed. Anyway, the more we are, the more we draw attention. And Charity seems to think you're worth 10 men. I hope I don't disappoint her. Sounds like it's not gonna be a walk in the park. Well, that's a whole lot of money we're transporting. I'll go and keep watch at the entrance of Tierville. Just find me when you're ready. No need to wait any longer. Very well, I'll go now. Don't be too long to join me. I'll be exposed out there waiting for you.